Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya dan apa khabar kalian? Semoga senantiasa sihat, bahagia dan bersemangat selalu ya. Sila maklum ini adalah bacaan sampingan yang akan saya upload only at random atau sesekali bagi memenuhi keperluan semua. Teman-teman, bacaan utama saya akan diupload seperti biasa setiap hari dari jam 7 ke 8 malam nanti. Di tema bacaan sampingan pagi ini, saya akan membahaskan hembusan momen magic dalam hidup kamu. Teman-teman, di tema bacaan hari ini, kita akan cuba mengupas hembusan momen magic atau hembusan momen kebenaran apakah yang sudah pun memasuki atau ditunjukkan kepada kamu secara keseluruhannya tanpa kamu sedari. Baik teman-teman, kita teruskan sahaja ya ke pembacaan umum hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Perlu saya ingatkan, readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja dan ketepikan yang tidak berkaitan. Baik teman-teman, kita akan mulakan dan kita akan cuba melihatkan apakah hembusan momen magic dari alam semesta untuk kamu secara keseluruhannya. Apakah hembusan momen magic dari alam semesta untuk kamu secara keseluruhannya? Nah, ini akan merangkumi teman-teman ya ke kondisi kehidupan, kerjaya keuangan dan hubungan percintaan kamu. So it's all in one ya. Kita akan cuba lihatkan apakah hembusan momen magic yang sudah pun disalurkan ke dalam hidup kamu secara keseluruhannya. Apakah hembusan momen magic? Hembusan sebuah kebenaran yang sudah pun disalurkan ke dalam kehidupan, kerjaya keuangan dan hubungan percintaan kamu. Apakah yang sudah diberikan oleh alam semesta kepada kamu tanpa kamu sedari? Wow, teman-teman, Archangel Gabriel, you have an important life purpose involving communication and arts. Please don't allow insecurity to hold you back. I will help you. Wow, teman-teman, sepertinya kad ini menunjukkan dengan begitu jelas ya. Kamu sebenarnya mempunyai skill komunikasi ya, yang sangat baik. Dan kamu juga merupakan seorang yang sangat kreatif. Kamu mampu mewujudkan segala sesuatu yang kamu inginkan. Nah, tidak terbatas di dalam kehidupan kamu sahaja ya. Ini baik daripada kerjaya keuangan ataupun perhubungan percintaan kamu. Communication is the key. Nah, di sini kamu disarankan untuk menggunakan skill komunikasi kamu dengan baik. Nah, mungkin ada beberapa di antara kamu ya yang mungkin agak kurang yakin. Takut untuk menyuarakan pendapat. Takut untuk menyuarakan sesuatu. Nah, di sini teman-teman, Archangel Gabriel berada bersama dengan kamu. Ini adalah throat chakra. Kamu sebenarnya mampu berkomunikasi dengan baik dan lancar. Kamu tidak mempunyai sebarang masalah ya untuk menyampaikan apa saja yang kamu fikirkan. Nah, tetapi di sini disarankan untuk lebih bijak, lebih sensitif dalam menyampaikan ya sesuatu yang ingin kamu sampaikan seperti message kepada orang lain. Nah, ini secara keseluruhannya dalam hidup kamu, teman-teman. Segala sesuatu itu dapat diperbaiki dengan komunikasi yang baik. Kehidupan, kerjaya, keuangan, ataupun hubungan percintaan kamu. Jikalau kamu merasakan kamu perlukan penjelasan, nah dapatkan penjelasan itu. Berkomunikasi dengan baik. Jangan rasa seperti ada kurang keyakinan ya. Nah, jikalau mungkin ada kata-kata yang menyinggung, tetapi pasti teman-teman ada caranya. Nah, di sini kamu disarankan ya, not to hold back. Jangan menyimpan segala sesuatu yang kamu rasakan di hati. Nah, sampaikan ya melalui komunikasi. Cuba memperbaiki kehidupan, kerjaya dan keuangan dan juga perhubungan percintaan kamu. Nah, teman-teman, communication is really the key. Sebenarnya komunikasi itu sangat penting, bukan saja dalam kehidupan kita, dalam pekerjaan, mendapatkan uang sampingan, menambahkan pendapatan kita, ia juga penting dalam perhubungan. Bukan saja perhubungan percintaan teman-temannya, tetapi dengan keluarga, dengan adik-beradik, ibu dan ayah, sanak saudara, orang di sekeliling kamu.
Nah, di sini Archangel Gabriel sudah menyalurkan ya hembusan momen magic ini di throat chakra kamu. Kamu diizinkan untuk mengungkapkan apa yang terbuku di dalam hati kamu dengan cara yang bijaksana, dengan cara yang sensitif. Nah, cuba memahami emosi orang lain dan cuba sampaikan ya pendapat kamu dengan baik. Di sini kamu sebenarnya sangat berkemampuan. Kamu ini sangat kreatif, dipenuhi dengan idea. Nah, kamu juga merupakan seorang yang penuh dengan belas kasihan ya terhadap orang lain. Kamu memahami emosi orang lain. Maka sudah tentu ya, ketika kamu memahami emosi orang lain, kamu tahu cara-cara yang tepat untuk menyampaikan sesuatu kepada orang lain. Berkaitan dengan kehidupan kamu, kerjaya keuangan dan juga perhubungan percintaan kamu. Bottom of the deck, wow. Di sini ada Shanti. I am the angel of peace. I bring you new tranquility and a smoother road ahead. Teman-teman, jalan kamu semua ini ya, likar-liku di hadapan kamu ini sudah dikeliarkan. Nah, angel ini ya ataupun malaikat pelindung kamu sudah mengkeliarkan jalan-jalan yang berlika-liku di hadapan kamu dan ketenangan dan kedamaian serta kemakmuran itu sudah disalurkan kepada kamu. Kamu hanya perlu menenangkan jiwa kamu dan percaya segala sesuatu ketenangan itu sudah disalurkan sebagai hembusan momen magic di dalam hidup kamu. Nah, untuk memanifestasikan ini, kamu dikehendaki untuk percaya. Teman-teman, kamu harus percaya ya, semua ini sudah disalurkan kepada kamu dengan baik. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih lanjut ya, dengan cara lebih detail. Kita cuba lihatkan, hembusan momen magic apakah yang sudah disalurkan bagi kehidupan kamu. Kita akan buka kad ini satu persatu. Kita mulakan dengan kehidupan kamu, kemudiannya kita akan beralih ke kondisi kerjaya dan keuangan kamu, dan terakhir sekali kita akan buka ya hembusan momen magic bagi perhubungan percintaan kamu. Nah, di sini teman-teman kita akan mulakan bagi kehidupan kamu dahulu ya. Kita cuba lihatkan hembusan momen magic apakah yang sudah disalurkan bagi kehidupan kamu secara keseluruhannya. Di sini saya lihat dengan jelas daripada kedua kad ini teman-teman, kemakmuran, kedamaian, ketenangan, segala sesuatu itu sudah disalurkan. Tetapi mungkin ya kerana kamu tidak memfokus, mungkin ada isu-isu lain di kepala kamu, di hati kamu yang distracting, seperti membuatkan kamu tidak terfokus. Seperti itu ya. Kita akan lihat dengan lebih details saluran hembusan momen magic di dalam hidup kamu. Become still so you may hear God. Teman-teman, di dalam kekecohan ya kehidupan kita ini, kerumitan kehidupan kita, keadaan yang ribut-ribut ya, yang ribut dalam hidup kita, kamu disarankan ya, hembusan momen magic ini sudah diberikan kepada kamu agar kamu tenang-tenang saja, agar kamu dapat mendengarkan suara-suara dari petunjuk alam semesta ini. Nah, suara ini akan diberikan kepada kamu melalui alam semesta. Akan ada petunjuk yang mungkin datang ya dari orang sekeliling kamu. Jikalau kamu tenang, kamu fokuskan energi ini, kamu dapat mendengar suara ilahi. Suara ilahi ini ya merupakan magical moment di dalam hidup kamu yang diarahkan atau disalurkan kepada kamu mungkin melalui orang lain, orang terdekat, keluarga kamu, sanak saudara ataupun orang yang kamu cintai. Nah, kamu harus mendapatkan ketenangan ini. Cuba tenangkan diri kamu, berdamai dengan situasi di fikiran kamu agar kamu dapat mendengar suara ilahi ini. Nah, for the life of energy, for the life of every living thing. Sukar dia untuk saya melihat perkataan ini ya. For the life of every living thing is in His hand, and His breath of every human being. Nah, segala sesuatu itu tertakluk di tangan Tuhan, teman-teman. Kita semua dicipta oleh Tuhan. Maka kamu harus fokus dan percaya bahawa kehidupan kamu akan baik-baik sahaja. Ketika kamu merasakan kamu tidak dapat mengontrol kehidupan kamu yang begitu rumit ya, begitu sukar, kamu merasakan begitu down sekali, begitu mellow, ada kekuasaan yang lebih tinggi daripada kamu. Kita ini dicipta oleh Tuhan. Ada suara ilahi yang akan membimbing kamu. Nah, suara ini teman-teman sudah pun diberikan kepada kamu, tetapi mungkin kamu tidak mendengarnya. Nah, mengapakah kamu tidak mendengarnya?
Kerana fikiran kamu terlalu penuh ya, terlalu ribut dengan pelbagai perkara. Kamu perlu tenangkan diri kamu, bersikap lebih ke arah spiritual agar kamu dapat mendengar ya suara ilahi ini dengan jauh lebih baik. Selalunya teman-teman, untuk mendengarkan suara ini ya, suara ini akan datang dengan cara yang sangat soft, sangat perlahan. Jikalau kamu tidak fokus, kamu tidak akan dapat mendengar suara ini. Saya menangkap energi ya yang sudah berulang kali disalurkan kepada kamu, tetapi kamu so distracted. Kamu tidak mengarahkan ya fokus kamu ke arah ini. Maka banyak yang sudah terlepas ya suara-suara daripada ilahi yang mungkin ya sepatutnya membimbing kamu, tetapi kamu terlalu sibuk dengan kehidupan kamu, kerja kamu, dengan menghasilkan uang, dengan masalah-masalah yang tidak kunjung selesai, maka kamu tidak mendengarkan suara ini. Nah, suara ilahi ini sudah disalurkan. Ini merupakan hembusan momen magic. Akan datang kepada kamu berkali-kali. Nah, walaupun mungkin ya kamu terlepas dengar dan sebagainya, kamu tidak perlu risau. Apa yang perlu kamu lakukan, di sini kamu disarankan untuk menjadi lebih tenang. Nah, kita tidak pasti ya dapat meng-clear segala sesuatu yang di dalam fikiran kita. Itu impossible, teman-teman. Tetapi kita boleh mendiamkan, kita boleh mensenyapkan suasana di pikiran kita. I don't know whether there's such word ya. Mensenyapkan, maksud saya mendiamkan sesuatu yang bising ya di fikiran kamu. It's impossible, teman-teman. Sukar untuk mengeluarkan segala sesuatu itu dari fikiran kita. Tetapi kamu boleh mendamaikan situasi dengan menenangkan fikiran kamu. Nah, ketika kamu berjaya to be in tune ya, begitu fokus ke arah ini, kamu akan dapat mendengar suara dari ilahi yang bakal membimbing kamu ke depannya. Nah, kita akan lihat ini dengan lebih lanjut. Sisi daripada kehidupan kamu. Hembusan momen magic apakah yang sudah disalurkan kepada kamu? Beberapa di antara kamu dapat mendengarkan dengan baik. Tetapi ada sebahagian daripada kamu yang saya tidak akan katakan terlepas ya. Ini akan berulang, akan tetap diberikan kepada kamu sehinggalah kamu fokus. Nah, kita akan lihatkan teman-teman. Hembusan momen magic apakah yang sudah disalurkan melalui alam semesta ke dalam kehidupan kamu yang mungkin ya tidak kamu dengarkan. Kita akan lihat dengan lebih jelas. Hembusan momen magic yang sudah disalurkan di dalam hidup kamu. Guys, stay focus ya. Ini penting untuk kamu. Cuba fokuskan energi kamu ya. Knight of Wands. Akan ada pergerakan yang begitu cepat, teman-teman ya. Pergerakan ini mungkin akan melelahkan kamu ya. Mungkin kamu diberi tugas yang baru, pekerjaan yang baru, atau tanggungjawab yang baru. Tanggungjawab ini lebih berat, sangat membebankan kamu, tetapi alam semesta pasti dan yakin that you can handle it. Nah, jikalau kamu ya sudah mencapai limit atau ini lebih daripada limit tahap kemampuan kamu, ini tidak akan diberikan kepada kamu. Kamu harus yakin, jikalau sebuah tanggungjawab itu diandalkan, diberikan kepada kita, adalah kerana ilahi. Tuhan tahu kamu dapat melakukan ini dengan baik. Momen sekarang saya lihat teman-teman ya, kamu ingin melakukan segala sesuatu dalam kehidupan kamu dengan cepat. Nah, ini sangat membebankan kamu. Mungkin dari segi penghasilan, mencari uang, memberi nafkah ya, menafkahi anak-anak kamu. Tidak kiralah sama ada kamu memiliki pasangan ataupun kamu single parents, janda atau duda yang ingin memberi kebahagiaan kepada anak-anak. Mungkin juga ada orang tua ya yang turut berada dalam keluarga kamu. Kamu sangat terbebani. Kamu ingin melakukan ini dengan pantas. Nah, saya merasakan ya, alam semesta sudah menyalurkan sesuatu yang pasti bagi mendukung kamu. Tetapi kamu jangan terburu-buru dalam melaksanakan ini. Tugas ini agak berat, tanggungjawab ini agak berat. Tetapi alam semesta begitu yakin kamu dapat melakukan ini dengan baik. Tidak ada orang lain yang dapat melakukan ini better than you. Jauh lebih baik ketimbang dirimu. Kamu boleh diandalkan. Kamu dapat melaksanakan. Walaupun ketika ini ya, detik ini ya, kamu merasakan beban itu cukup berat. Kamu tanggung sendirian. Ada kalanya kamu tidak membisikkan ya kesukaran ini
kepada orang lain. Jikalau diceritakan kepada keluarga, mungkin ada ya sanak saudara yang ketawakan kamu di belakang kamu. Kamu cukup marah sekali. Kamu frustasi di sini, menjalankan tanggungjawab dan beban yang cukup berat. Kamu merasakan tidak ada orang yang mendengar, tidak ada orang yang memerhati, dan tanggungan ini semakin hari semakin berat. Nah, apa yang tidak kamu lihat? Hembusan momen magic daripada alam semesta. Suara-suara dari ilahi ini akan menguatkan kamu. Ketika kamu tidur di waktu malam, teman-teman, tenangkan fikiran kamu. Put aside all your troubles and worries. Cuba ketepikan segala masalah dan sesuatu yang membuatkan fikiran kamu cukup ribut sekali. Tarik nafas, tenangkan diri. Kekalkan doa di hati kamu. Kamu akan dapat mendengarkan bimbingan ini dari suara ilahi yang akan menguatkan kamu. Seterus ini amat penting sekali ya, kita akan lihatkan. Saya harap kamu memfokuskan energi ini kemari ya. Teman-teman, jangan sesekali cuba shortcut, memotong sudut. Kerana segala sesuatu yang diberikan kepada kamu ini seperti sudah diamanahkan kepada kamu. Tuhan dan alam semesta menyedari beban ini berat, tetapi kamu mampu melaksanakannya. Tetapi kerana kamu begitu tergesa-gesa, very hasty, ada frustasi dan kemarahan ya, untuk melaksanakan ini dengan cepat, kamu cenderung memotong sudut. Nah, ini secara keseluruhan dalam kehidupan kamu. Apa pun yang ingin kamu lakukan, komunikasikan itu dengan baik. Jangan ambil jalan mudah. Jangan cuba ambil shortcut. Lakukan sesuatu itu dengan penuh hati, sepenuh jiwa kamu, kerana akan ada bimbingan, suara dari ilahi yang akan membimbing kamu. Nah, jikalau kamu tidak boleh diandalkan, Tuhan tidak akan memberikan ini kepada kamu. Tuhan tidak akan menduga kita lebih daripada tahap kemampuan kita. This is something that you must understand. Kamu mampu melaksanakan tanggungjawab ini. Detik ini teman-teman, saya lihatkan ya, tanggungjawab kamu ini cukup berat. Kamu sangat fokus ya untuk mencari solusi, membahagiakan keluarga kamu, anak-anak kamu, dan juga membuat orang tua kamu bangga akan diri kamu. Kamu sedih kerana kamu merasakan tidak kiralah apa pun yang kamu lakukan, kamu tidak dapat membuatkan orang tua kamu bangga dengan kamu. Nah, apa yang tidak kamu lihat di sini? Hembusan momen magic juga turut ya membongkar isu ini kepada kamu. Orang tua kamu sebenarnya teman-teman sangat menyayangi kamu. Mereka sangat bangga akan diri kamu. Mereka dapat melihat segala usaha kamu dengan baik. Mereka tahu kamu bertungkus lumus ya untuk memperbaiki kehidupan, bagi memberi sebuah pembuktian kepada orang banyak, kepada keluarga orang di sekeliling kamu, yang kamu mampu berdiri di atas kaki kamu sendiri. Di sini ada solusinya. Solusi ini sudah dihembuskan ke dalam kehidupan kamu, agar kamu lebih fokus dalam mencari solusi. Nah, kamu lihat ya, begitu sinkron. Talking about the Archangel Gabriel, throat chakra, sesuatu yang berkaitan dengan communication. Ini kad apa teman-teman? Sudah pasti ya, kamu banyak mengikuti readingan juga daripada tarot reader yang lain. The Ace of Swords. Ini juga merupakan idea kamu, communication skill. Sebenarnya teman-teman ya, kamu mampu berkomunikasi dengan baik. Jikalau kamu mampu mengasah bakat kamu ke arah ini, tidak ada sesuatu dalam kehidupan kamu yang tidak dapat dibereskan. Orang tua kamu cukup bangga dengan kamu. Mereka sentiasa memberikan kamu dukungannya jikalau mereka masih ada di samping. Anak-anak kamu cukup bangga dengan kamu. Kamu hanya perlu fokus. Teruskan usaha ini, walaupun cukup membebankan sehingga menyudutkan kamu ya untuk take the shortcut, mengambil jalan mudah. Tetapi alam semesta tidak akan menduga kamu lebih daripada tahap ataupun limit kamu di sini. Kamu mampu melakukannya. Di sini teman-teman akan ada solusi kepada semua masalah dalam kehidupan kamu. What you need to do, kamu perlu fokus. Fokus ke arah ini kerana kamu dibimbing. Ada suara ilahi yang akan membantu kamu. Ini merupakan momen magic yang sudah pun dihembuskan ke dalam hidup kamu. Bagaimanakah kamu menyingkapi ini? Itu soalannya. Baik teman-teman, maka di sini kamu harus stay focus. Akan ada solusi kepada semua masalah kamu. Kita lihat lagi teman-teman ya. Kita cuba ke arah career, keuangan kamu.
Apakah hembusan momen magic yang sudah pun disalurkan atau dihembuskan ke arah career dan juga keuangan kamu? Kerana di sini saya rasa kamu cukup dibebani sehingga ada emosi yang frustasi, marah, cuba memotong sudut, taking the shortcut Kamu disarankan untuk jangan melakukan ini. Ambil jalan yang panjang. Kerana jalan yang panjang itu lebih pasti. Nah, begitu Hembusan momen magic. Wow, teman-teman, ke arah kondisi keuangan dan kerja kamu. Sekali lagi, Tuhan ilahi seolah-olah ingin menerapkan ini kepada kamu. Focus on God's love. Ketika kamu memfokuskan energi kamu kepada Tuhan, kepada Yang Maha Berkuasa, tidak ada sesuatu dalam kehidupan kamu, keuangan, kerja kamu yang tidak dapat diatasi. Ada kuasa yang lebih besar dari kita. Ketika manusia ingin menganiaya kita, teman-teman, mungkin ada yang cemburu, ada yang mengata-ngata, ada yang mentertawakan kita. Kamu memiliki cinta daripada Yang Maha Kuasa yang sangat menyayangi kamu. Kamu ini dipantau. Observation, being observed by God. Focus on God's love. Ketika kamu benar-benar terbebani, merasakan energi ini begitu kuat sehingga kamu lelah. Kamu seperti sudah bergoyang, tidak tahu apa yang harus dilakukan. Focus on God's love. Tuhan itu sangat mencintai kamu. Tuhan itu sangat menyayangi kamu. Nah, saya akan cuba membaca tulisan kecil ini. Make every effort to keep yourself united in the spirit, binding yourself together with peace. Nah, ini kad yang agak sinkron dengan kad Shanti ini tadi Ada kemakmuran, kedamaian yang sudah diarahkan dalam hidup kamu. Kamu disarankan untuk percaya, fokuskan ke arah spiritual kamu. Ketika kamu memfokuskan ke arah spiritual kamu, itu kuncinya, teman-teman. Kamu akan dapat memfokuskannya. Apakah pekerjaan yang ingin kamu lakukan? Bagaimanakah mendapatkan idea untuk membaik pulih kondisi keuangan kamu? Contoh yang paling mudah, mungkin detik ini kamu ada perniagaan yang kecil-kecilan. Nah, di sini ketika kamu memfokuskan ke arah Tuhan yang mencintai kamu, kamu menenangkan diri kamu dan kamu percaya akan energi positif ini. Kamu dibimbing. Ada kuasa yang lebih besar yang support kamu dari belakang. Nah, ketika kamu memfokuskan kepada Tuhan yang mencintai kamu focus on God's love. Kamu akan dibimbing, diberikan petunjuk, dan petunjuk ini sudah pun disalurkan ke kehidupan kamu. Saya lihat daripada kad ini saja sebelum membuka tarot deck saya merasakan akan ada pemulihan, perbaikan dari segi kondisi keuangan dan kerja kamu. Untuk kamu yang sehinggalah detik ini tidak dapat mencari pekerjaan, teman-teman, jangan memilih kerja. Sementara waktu untuk mencari kerja yang lebih efektif, kerja yang memberikan kamu penghasilan yang lebih, lakukan sahaja apapun kerja yang diberikan untuk mendapatkan hasil. Kerana ini mungkin a moment of training. Kerja yang tidak begitu memberikan hasil yang besar a waste of time menurut kamu dan orang lain, membuang masa sahaja. Nah, ini mungkin sebuah proses untuk melatih kamu agar kamu dipersiap sediakan oleh Tuhan untuk sesuatu yang lebih besar. You are being tested here. Kamu ini diuji oleh Tuhan. Apakah kamu sanggup bersusah payah untuk mendapatkan penghasilan yang lebih? Kalau kita duduk di sebuah sudut, teman-teman, menangis saja, itu tidak akan membantu. Now, action guys. Bangkit daripada keterpurukan ini. Tell yourself, saya akan bangkit daripada keterpurukan ini di minit ini. Tidak ada orang yang akan membantu kamu kecuali kamu bangkit daripada keterpurukan kamu. Jikalau kamu mengalami masalah di tempat kerja, teman-teman, walaupun mungkin ada gosip orang yang cemburukan kamu, ingin jatuhkan kamu jangan risau. Di sini kamu dibimbing oleh ilahi. Tuhan memerhatikan semua ini. Manusia boleh menganiaya kamu, tetapi Tuhan tidak akan menganiaya kita. Itu yang perlu kamu fokuskan. Let go of hatred. Biarkan apa yang orang lain ingin kata. Tuduhan cemuhan daripada orang lain itu hanya akan bakalan menguatkan kamu. Lihatkan dari sudut positif. Nah, teman-teman, apapun pekerjaan yang datang mencari kamu, ataupun kamu dihadapkan dengan apapun pekerjaan, lakukan saja dahulu. Nah, mungkin daripada penghasilan yang kecil akan berprogres.
Setelah kamu diuji tahap pertama, kamu akan diuji tahap kedua, dan you pass. Kamu akan lulus. Dengarkan isi hati kamu. Tidak ada seorang pun yang akan membantu kamu kecuali kamu memilih ya untuk bangkit daripada keterpurukan ini. Guys, stay focus. Daripada kad-kad yang terbuka ini ya, kamu ini sangat how to say this ya, you are really blessed. Ada keberkahan. Kamu ini cukup disayangi oleh Tuhan ya. Saya dapat melihat dengan jelas. Tuhan membimbing kamu. Alam semesta berada di samping kamu, mendukung kamu. Kekuatan itu ada di diri kamu, tetapi kamu tidak gunakan sepenuhnya. Kita akan lihat teman-teman ya, dari sisi karier, keuangan kamu. Bangkit teman-teman. Pilih untuk bangkit daripada keterpurukan ini. Wow. Sisi spiritual kamu akan bersinar teman-teman. Nah, ini akan membantu kamu untuk mencari uang. Nah, ini adalah energi Virgo teman-teman ya. Selalunya Virgo ini teman-teman ya, seseorang yang pandai menghasilkan uang. Ada saja caranya, ataupun diberkahi oleh alam semesta. Nah, ketika kad ini keluar, ini juga menunjukkan pencerahan, sebuah pelita yang menyala. Kamu lihatkan kepada gambar saja. Tidak perlu melihatkan penterjemahan ya daripada seorang tarot reader. A picture paint 1,000 words. Sebuah gambar ini menceritakan segala-galanya. Tidak perlu dijelaskan. Apa yang kamu lihat? Gambar pelita yang menyala. Dan kita sedang membincangkan apa? Kondisi karier dan keuangan kamu. Pelita ini terpadam ataupun menyala teman-teman. You can see guys. Pelita ini menyala. Pelita ataupun lantera ini menyala. Api ini tidak dipadamkan. Kamu tahu orang lain cuba menghembus agar api ini dipadamkan. Ketika kamu dibebani dengan kondisi kehidupan kamu, ada yang cuba lihat kamu jatuh. Ada yang cuba lihat kamu mati. Begitu. Tetapi pelita ini tidak dapat dipadamkan. Nah, kenapa? Kenapakah selama ini ya, walaupun kamu mungkin dicaci, dipandang rendah, mungkin ada yang diludahi, tetapi pelita ini stand still. Tidak dipadamkan, tidak digoyahkan. Nah, jikalau saya menggunakan perkataan yang tepat ya, kamu lihat, ini adalah hembusan momen magic dalam hidup kamu. Api pelita ini merupakan kamu. Kamu dilindungi. Tidak ada angin ya yang dapat mematikan api ini yang terus-terusan bercahaya. Nah, kamu tahu ya ketika we get electric cut off, mungkin tidak ada saluran elektrik di rumah kita ya. Orang-orang dulu ya akan menggunakan pelita. Nah, kamu tahu teman-teman, pelita ini jikalau dijaga dengan baik, lantera ini akan tahan dengan begitu lama. Daripada kondisi keuangan, kamu cuba tanyakan soalan yang jujur ini kepada diri kamu. How far have you come? Perjalanan yang begitu jauh, kesukaran hidup kamu yang mungkin sudah bertahun-tahun lamanya. You are still standing. Kamu masih di sini. Bukankah begitu? Nah, apa yang perlu kamu risaukan mengenai keuangan? Teman-teman, kamu masih menyala di sini. Jangan hiraukan kata-kata orang yang cuba merendahkan kamu, cuba meniup ya, mematikan pelita ini atau api di lantera ini. Masih menyala. Kamu sudah mencapai ya, sisi spiritual kamu. Banyak pelbagai lika-liku kehidupan ya, kesukaran yang sudah kamu tempuhi. Ini hanya membuatkan pelita kamu tetap menyala. Berkali-kali saya menangkap ada orang yang ingin menjatuhkan kamu. Tetapi berkat ya, hasil usaha, kebaikan hati kamu yang dipantau oleh alam semesta, Tuhan membantu kamu ke arah pencerahan. Ini kad yang cukup baik teman-teman. Ketika energi Virgo ini hadir ya, kamu dibantu dari segi keuangan. Akan ada yang membantu, akan ada yang menjadi hati yang sangat sejuk, mungkin secara donasi, membantu kamu. You don't have to worry. Ini dihantar, orang-orang yang membantu kamu ini dihantar oleh ilahi, supaya kamu tidak jatuh. Kekuatan kamu berada di belakang kamu, yaitu Tuhan. Kondisi keuangan kamu teman-teman ya, mungkin pelita ini ada kadang-kalanya ya akan terang, kadang-kalanya akan malam, but it will not go off. Tidak akan padam. Gambar ini tidak menunjukkan api ini terpadam. Dan angka 9 teman-teman merupakan angka apa? Angka yang tidak akan ada akhir dan penghujungnya. Every number will come to number 9. Ini menunjukkan apa? Kelimpahan dalam hidup kamu. Kelimpahan untuk selama-lamanya. Mungkin ya,
kondisi keuangan kamu akan baik pulih secara berperingkat. Mula-mula kamu dapat sedikit, kemudiannya akan bertambah. Nah, ketika angka ini capai ke angka 9, you have everything you need. Kamu faham teman-teman ya? Ini yang diterjemahkan ya daripada tarot card ini. Kita akan buka card lagi. Wah, kamu lihat. Oh my God. Dua major arcana, the Hermit and the Star. Kamu akan bersinar seperti bintang ini teman-teman. Kamu akan sangat berjaya ya. Walaupun mungkin sebelum ini kamu jatuh berturut-turut, mungkin jatuh ya dari segi keuangan dan kerjaya setiap tahun, sehingga kamu diludahi oleh sanak saudara, keluarga kamu, orang di sekeliling kamu. Kamu tetap akan menjadi bintang yang bersinar. Nah, kamu lihat, ini kondisi keuangan kerjaya kamu. Focus on God's love. Nah, jikalau kamu seorang Kristian teman-teman ya, seek first the kingdom of heaven. Nah, ada pepatah yang mengatakan, cari tahu dulu, fokuskan dulu ke arah Tuhan, and everything else will be given to you. Untuk kamu yang beragama Kristen, pasti kamu faham ini ya. Cari dulu Tuhan itu. Fokuskan ke arah Tuhan. Itu sepatutnya fokus utama kita. Segala-galanya akan dilimpahkan kepada kamu. Nah, untuk kamu yang beragama lain, saya pasti semua agama mengarah ke arah ini. Fokus kepada Tuhan dahulu. Percaya bahawa Tuhan akan membimbing kamu. Walaupun kondisi keuangan kerja kamu benar-benar berada di titik yang paling rendah. Kamu lihat sendiri ya, saya sudah shuffle card ini tadi. Dan saya masih memegangnya di tangan. Hermit and Star. Kamu mendapatkan pencerahan ya, dan kamu akan menjadi orang yang cukup famous. You will become somebody here. Saya tidak tahu ya, sama ada pekerjaan kamu ataupun kedudukan kamu saat ini akan membuatkan kamu menjadi orang yang cukup terkenal. Kedudukan keuangan kamu akan bertambah. Nah, itu yang ingin saya sampaikan. Kamu akan dikenali oleh orang banyak, dan saya menangkap energi ya, ketika kamu famous nanti, banyak uang, kamu juga akan membantu orang lain. Nah, mengapakah kamu membantu mereka? Kerana kamu sudah merasakan kepedihan itu ketika kamu berada di titik paling rendah. Kerja dan keuangan kamu ya akan berbinar-binar, teman-teman. Akan ada cahaya, akan ada petunjuk yang diberikan. Orang-orang dulu menggunakan arah 7 bintang-bintang di langit ya untuk mencari GPS. Arah 7 sebuah jalan, it's like a map ya, untuk mencari route, teman-teman. Nah, ini merupakan arah 7 hidup kamu. Kamu akan diberikan ataupun sudah disalurkan energi ini ya, hembusan momen magic yang mengarahkan kamu ke jalan yang betul. Maka kamu harus percaya bahawa Tuhan membimbing kamu. Kita akan buka satu kad lagi ya. So far teman-teman, keuangan dan kerja kamu menunjukkan sesuatu yang cukup positif. Wow. Page of Pentacles. Kamu merupakan seorang yang penuh dengan perencanaan, yang akan mendapatkan hasilan daripada kecil-kecilan dan kemudiannya menjadi banyak. Kamu menjadi orang yang cukup berjaya ke depannya nanti setelah kamu bangkit daripada keterpurukan keuangan ini. Nah, mengapakah saya meletakkan ya kerja dan keuangan bersebelahan dengan kehidupan kamu? Kerana kini saya dapat melihatkannya jika saya gandingkan kad ini. Kamu cukup terbeban dengan kondisi kehidupan kamu. Kamu ini seperti menantikan the night of a shining armor. Seorang hero yang datang ya, mungkin orang kaya yang datang yang mampu membantu kamu di sini. Kamu tidak memerlukan itu. Kamu akan lebih shining daripada the night of a shining armor. Pelita kamu masih tidak dipadamkan. Tidak ada seorang pun yang mampu memadamkan pelita ini, walaupun mereka cuba melakukan ini di belakang kamu. Kehidupan kamu dibebani kerana ini merupakan ujian kepada kamu. Teman-teman kamu akan bersinar. Akan wujud harapan kepada perencanaan kamu. Apa yang kamu rencanakan selama ini ingin kamu lakukan ya, mungkin tidak cukup uang dan sebagainya, akan diberikan. Sudah pun disalurkan. Ini merupakan hembusan momen magic dalam hidup kamu. Guys, please focus. Ini sudah diberikan dalam hidup kamu. Bottom of the deck. Nah, kamu lihat teman-teman, hasil usaha kamu akan membuahkan hasil. Kamu akan dapat banyak penghasilan. Ini buah daripada kerja keras kamu selama ini. Kamu begitu fokus ya, kerana kamu benar-benar cukup teliti mengatur kerja kamu setiap hari, memastikan ibu dan ayah bahagia. Anak-anak ya, keperluan anak-anak dipenuhi. Kamu bekerja cukup keras sehingga kamu menepikan keperluan diri kamu sendiri. Kamu fokuskan kepada keluarga.
Jikalau kamu single, kamu fokuskan kepada perbaikan diri kamu kerana kamu sedar kamu mungkin bersendirian, tidak ada keluarga terdekat, tidak ada orang yang membantu. Nah, kamu begitu minder ya untuk membuka mulut mendapatkan bantuan orang lain. Kerana keadaan yang seperti ini, kamu terbiasa dengan mengandalkan, mengharapkan diri kamu sendiri. Kamu menjadi seperti tidak percaya ya jikalau kamu perlu mengandalkan, mengharapkan orang lain untuk membantu kamu. Nah, ini untuk semua orang. Sama ada kamu berkeluarga, kamu single, kamu ada keluarga, tidak ada keluarga. This reading is for all. Ada bimbingan daripada Tuhan. Kamu tidak bersendirian. Nah, ini yang terbaca di sini. Kita akan lihat lagi teman-teman ya, menggunakan petunjuk yang sama daripada Oracle card ini ya. Saya pasti ya kamu semua sudah ternanti-nantikan ya, bagaimanakah kondisi perhubungan percintaan kamu. Kita akan shuffle ya kerana saya belum bersedia. Di sini teman-teman, kamu pasti ternanti-nantikan ya, hembusan momen magic, momen kebenaran yang terungkap, yang telah dihembuskan ke arah kamu. Setelah melihatkan kepada kehidupan, keuangan dan career, kita lihatkan pula kepada perhubungan percintaan kamu. Shine your inner light brightly. Teman-teman, akan ada cahaya terang, kebenaran yang bakal terungkap dalam hubungan kamu. Jikalau hubungan kamu sering on-off, jedah, ditinggalkan, tergantung, akan ada kebenaran yang bakal terungkap. Shine your inner light brightly. Akan ada cahaya yang terang ya, yang bakal wujud dari dalam diri kamu. The city has no need of sun or moon. Di mana kamu tinggal sekarang ya, tidak perlu mendapatkan cahaya yang terang daripada matahari ataupun bulan. For the glory of God. Nah, ini cahaya ilahi, suara ilahi, petunjuk dari ilahi. Dan ini merupakan cahaya daripada ilahi ya, akan illuminate, akan sangat terang ya, sehingga menerangkan ya tempat tinggal kamu, daerah kamu, pulau kamu, di mana saja kamu berada. And the saya sukar melihat ya, perkataan ini terlalu kecil ya. And the lamp its light. Teman-teman, saya merasakan akan ada cahaya yang cukup terang ya, yang akan membimbing kamu. Nah, bukan sekadar mendengarkan suara ya dari ilahi, akan ada kebenaran yang terungkap, sesuatu yang cukup terang. Nah, ini mungkin untuk kamu hubungan yang sedang jedah, hubungan yang on-off, ghosting, silent treatment, mendiamkan satu sama lain, mungkin juga beberapa di antara kamu yang turut ditinggalkan. Dengan jelas memperlihatkan ya, Tuhan akan memberikan kamu pencerahan itu. Kerana di sini kamu sangat spiritual, the hermit. Bottom of the deck. Wow, kamu lihat teman-teman, a happy home. Keluarga kamu akan bahagia, kehidupan kamu akan membaik, dan jikalau kamu ya merunsingkan ya soal perhubungan dalam kekeluarga, dan maksudnya kamu sudah ada pasangan, ada anak-anak, mungkin ada sesuatu yang berlaku seperti pertelingkahan, salah faham ataupun melibatkan selingkuh ya orang lain, akan ada happy home untuk kamu. Keluarga kamu ini seperti akan diselamati oleh Tuhan. Kamu hanya perlu relax. My people will live in safety, quietly at home. They will be at rest. Ini merupakan sebuah sesuatu yang ingin diterapkan ya oleh alam semesta kepada kamu. Keluarga kamu akan baik-baik saja. Nah, untuk kamu yang mungkin ada pasangan ya, mungkin sedang mengalami pelbagai pertelingkahan, salah faham, pertengkaran di keluarga, semua ini akan baik pulih. Nah, untuk kamu hubungan yang mungkin tergantung, hubungan yang tidak clear, kita gunakan tarot card ini ya, dan kita akan cuba lihatkan hembusan momen magic, momen kebenaran yang terungkap, yang sudah pun disalurkan ke arah kamu tanpa kamu sedari. Kerana ini sudah menunjukkan ya, ada cahaya, ada kebenaran. Baik teman-teman, sebelum kita membuka kad ini untuk melihatkan dengan lebih jauh lagi ke arah hubungan kamu ya dengan lebih deep, kita cuba lihatkan teman-teman. Saya pasti detik ini ya, kamu sedang memfokuskan seseorang. Ketika saya mengungkapkan mengenai perhubungan dan percintaan, kamu sudah siap sedia memikirkan somebody dalam fikiran kamu. Betul? Baik teman-teman, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut ya, kita cuba tarik dua kad dahulu. Seperti apakah energi seseorang yang sedang berada di pikiran kamu detik ini? Kita cuba lihatkan energinya.
Kerana detik ini saya merasakan kamu sedang fokuskan kepada seseorang. Kerana saya akan membuka kad ya, berkenaan dengan perhubungan percintaan kamu. Baik kamu yang sudah bernikah, ada keluarga, ada anak, ataupun seorang janda, duda, seorang yang single, seorang jomblo yang belum pernah bernikah, apapun situasi kamu. Saya pasti kamu sedang memfokuskan seseorang. Orang pertama yang hadir dalam fikiran kamu, itu yang energi yang akan saya tarik di sini ya. Kita akan cuba lihatkan. Seperti apakah energi seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini? Seseorang yang berada atau orang pertama yang hadir di minda kamu ketika saya mengungkapkan ingin membacakan tentang perhubungan percintaan kalian. Seperti apakah energi seseorang yang kamu fokuskan detik ini? Oh wow. Teman-teman, berat sekali fikirannya ya. Kacau bilau, kerunsingan, ketakutan, keraguan. Apakah hubungan ini sudah berakhir? Ada soalan itu di mindanya. Seorang yang mungkin ya, jikalau mungkin hubungan ini sudah berakhir, dia masih tidak dapat menerima kenyataan ini bahawa hubungan kalian mungkin diputuskan sepihak ataupun sudah berakhir. Di sini jelas terlihat ya, dengan kehadiran Ten of Swords ini, bukan saja hubungan yang sudah berakhir, tetapi saya lebih melihat seseorang yang sudah pergi meninggalkan kamu. Nah, mungkin sudah meninggalkan kamu agak lama, tetapi kamu masih memfokuskan orang ini. Jikalau kamu bertanyakan energi dia detik ini, dia tidak baik-baik sahaja. Fikirannya cukup ribut. Banyak segala sesuatu yang berlaku dalam kehidupannya, baik daripada segi keuangan, kerja, kehidupan dan perhubungan percintaan, perhubungan dengan pasangannya, apapun itu. Keadaan yang tidak baik-baik saja membuatkan dia overthinking, anxiety, a very depressed state ya, sangat-sangat susah hati. Ini jelas terlihat ya, kamu memfokuskan energi seseorang yang tidak pernah memberikan kamu kepastian. Orang ini mungkin sudah pergi meninggalkan, tidak menafkahi keluarga, orang yang sering tidak jelas. Mungkin juga komunikasi di antara orang ini dengan kamu ya, semakin hari semakin berkurangan sehingga dihentikan. Nah, ini merupakan energi yang sedang kamu fokuskan detik ini. Beberapa di antara dia masih tidak dapat menerima hakikat yang mungkin kamu yang putuskan, kamu yang blokirkan. Itu yang saya tarik di sini. Fikirannya cukup ribet sekali teman-teman. Banyak yang berlaku di fikiran si dia detik ini sehingga dia berada di posisi yang paling rendah. Cukup negatif. Kepikiran terus-menerus begitu. Sakit hati, lelah. Nah, mungkin juga ada beberapa di antara dia yang sedang mengalami kerugian keuangan yang cukup besar, seperti ditipu, dimanfaatkan, dipergunakan, so on and so forth. Ini energi orang yang sedang kamu fikirkan detik ini. Tetapi dari sisi lain ya, kamu berdiri dengan seorang yang sebenarnya cukup licik dan cukup pintar. Nah, kamu sesuaikan sendiri, sama ada dia licik ataupun pintar. Orang ini cukup bijaksana, banyak akal orangnya, mempunyai pelbagai cara. Tipu helahnya juga not bad ya. Banyak cara dan banyak alasan yang dia sering berikan kepada kamu. Nah, saya tidak mengatakan dia tidak baik. Cuma orangnya begitu. Mungkin ada sedikit manipulasi daripada dia. Orang yang banyak akal teman-teman, sudah pasti ke arah ini. Baik, sementara kamu memfokuskan ke arah energi dia, kita lihatkan pula, perubahan apakah yang kamu sangat inginkan dari orang ini. Nah, saya memilih perkataan perubahan apa yang sangat kamu inginkan kerana saya tidak tahu teman-teman. Ini bukan pembacaan peribadi. I can't hear you. Saya tidak tahu apa yang ingin kamu tanya. Tetapi sudah pasti ya, jikalau kamu memfokuskan ke arah dia, sudah pasti kamu ingin melihatkan perubahan. Perubahan apakah ya yang kamu nanti-nantikan dari orang ini? Ataupun mungkin ada sesuatu yang ingin kamu rubah daripada energi orang ini. Are you looking forward to something? Sesuatu yang kamu harapkan dari dia? Atau sebuah perubahan yang ingin kamu lihatkan dari energi orang yang sedang kamu fokuskan? Nah, kita akan lihatkan di sini ya. I don't know you guys, ini soalan yang datang ke kepala saya detik ini ya. Kita cuba lihatkan apa yang ingin kamu rubah. Apakah sesuatu yang ingin kamu dengarkan ya daripada orang ini? Energi kamu ke dia. Wow, King of Pentacles. Ini agak lucu teman-teman ya. Pelbagai energi yang ditarik di sini. Pelbagai perkara yang kamu pikirkan. Sama ada kamu terkoneksi dengan suami orang, isteri orang,
seseorang yang sudah berkomitmen. Tetapi kamu ingin tanggungjawab dari orang ini kepada kamu. Kamu ingin dia bersikap lebih tanggungjawab kepada kamu, ataupun juga ada beberapa di antara kamu yang sedang menantikan orang ini untuk memulangkan uang-uang yang sudah diambil dari kamu. Sudah banyak bantuan yang kamu berikan kepada dia. Tetapi orang ini berdolak dalih, sama ada dia tidak mampu ataupun memanfaatkan kamu dan tidak memulangkan uang-uang itu. Apa yang kamu perlukan adalah keserasian. Sama ada dia pulangkan wang itu sedikit demi sedikit ataupun tidak, at least bersikap bertanggungjawab. Kamu merasakan dia cukup tidak bertanggungjawab, keanak-anakan, berdolak dalih, memberi pelbagai alasan. Di sini kamu sudah cukup, how to say this kamu sudah cukup tegas, kamu sudah cukup fokus dan sudah cukup serius. Kamu memperbaiki kondisi keuangan kamu, tetapi kamu tertanya-tanya mengapa dia ini tidak bertanggungjawab? Mengapa dia tidak memulangkan semua uang yang diambil, uang bantuan yang kamu berikan kepada dia? Beberapa di antara kamu pula di sini memikirkan mengapakah kamu jatuh cinta dengan pasangan orang. Ada beberapa di antara kamu di sini yang agak menyesal mengapa orang ini tidak menjadi pasangan sah kamu. Nah, ada beberapa energi di sini. Tetapi yang pasti kamu cukup serius. Kamu tidak mahu lagi mendengarkan segala alasan drama daripada orang ini. Kamu cukup fokus. Kamu tidak mahu lagi bermain-main. You mean business. Nah, begitu. Kamu ingin melihatkan perubahan yang lebih bertanggungjawab dari orang ini kepada kamu. Nah, setelah melihatkan itu, kita lihatkan bottom of the deck, hati yang masih bersatu. Ada keinginan untuk bertemu, ada persefahaman yang cukup luar biasa di antara kamu dengan orang ini. Ini seperti energi benci tetapi sayang. Hati yang masih bersatu. Nah, sekarang teman-teman, kita boleh lanjutkan Hembusan momen magic apakah yang ditujukan, yang sudah disalurkan? Sebuah momen kebenaran. Menurut saya teman-teman hembusan momen magic ini lebih ke arah momen kebenaran yang diberikan, yang disalurkan kepada hidup kamu. Tetapi mungkin kamu tidak sadari. Kita cuba ungkap di sini atau kita cuba bongkar di sini. Again, 8 of Pentacles, 6 of Cups. Saya lihat di sini teman-teman ada the Sun Orang yang akan berdamai dengan kamu. Orang ini mungkin orang masa lalu kamu, ataupun orang yang pernah bekerja sama dengan kamu. Kamu pernah membantu dia dari segi keuangan, ataupun orang ini berada di tempat kerja yang sama dengan kamu, dari lingkungan pekerjaan yang sama. Ataupun mungkin kamu pernah bekerja sama dengan dia. Banyak yang kamu curahkan dari segi keuangan untuk orang ini. Beberapa daripada dia ataupun sebahagian daripada dia merupakan orang masa lalu kamu yang akan kembali. Hembusan momen magic akan terungkap sebuah pencerahan bagi kamu. Di sini orang ini mungkin akan memulangkan uang kamu, lebih ke arah akan pulangkan mungkin sedikit demi sedikit, atau akan datang mencari kamu untuk menyelesaikan isu-isu yang sudah lama tergantung ini. Dari segi percintaan, orang ini sangat menginginkan pertemuan teman-teman. Nah, mungkin di antara kamu di sini tidak pernah bertemu. Cinta sebatas di social media. Mungkin inginkan pertemuan buat pertama kalinya, ataupun untuk kamu yang pernah bertemu, dia sangat ingin mencari jalan agar dapat datang bertemu dengan kamu. Ingin spend the moment the moment of happiness dengan kamu. Ingin meluangkan waktu-waktu yang cukup bahagia dengan kamu. Orang ini merasakan jikalau dia tidak mencari kamu, tidak berjumpa dengan kamu, dia seolah-olah hilang sebuah harapan. Orang ini sangat berharap dengan kamu teman-teman. Dia mungkin merupakan orang masa lalu kamu orang yang sudah kamu kenali. Di sini saya merasakan saluran momen magic yang sudah disalurkan ke arah kamu. Saya merasakan orang ini sedang dalam perjalanan yang pasti ke arah kamu. Sesuatu yang sudah dia selesaikan dari awal lagi untuk bergerak maju ke arah kamu. Momen magic ini sudah disediakan atau dibuka oleh alam semesta setelah orang ini hitungkan dengan baik. Dia sudah mengatur cara dia datang kepada kamu. Segala perencanaan itu sudah dijalankan dengan baik. Di sini teman-teman kondisi keuangan kamu seperti di atas ini kamu bukan saja akan semakin berjaya, kamu juga akan semakin berhasil dari segi perhubungan. Saya menangkap energi seperti ramai yang akan mengejar kamu.
Mungkin kamu agak memandang rendah, ya, agak minder diri kamu sendiri. Tetapi apa yang tidak kamu ketahui, kekuatan ini sudah disalurkan ke arah kamu. Kamu lihat ada energi sun, ya, di tengah ini. Sebuah pencerahan, sesuatu yang memberikan kamu harapan, teman-teman. Kebenaran yang bakal terungkap. Sebenarnya kebenaran ini sudah terungkap. Kita akan lihat dengan lebih jauh, ya. Hembusan momen magic untuk perhubungan percintaan kamu. Orang-orang yang ego, ya, yang malas gerak, orang yang pasif, kini akan mulai bergerak ke arah kamu, menuju kamu. Mungkin orang ini sudah menggantungkan hubungan dengan begitu lama. Dia kini akan bergerak ke arah kamu. Selama dia tidak bergerak kerana dia ego, malas, dia sangat mengamati kamu, sudah terfokus dengan kamu. Maka akan ada pergerakan daripada si dia untuk mendapatkan kamu. Pergerakan ini perlahan tetapi pasti. Now, I wouldn't say it's that slow, tidak seperlahan yang saya sebutkan tadi, tetapi pergerakan yang akan membuatkan kamu rasa begitu disupport. Begitu, teman-teman. Ketika dia datang kepada kamu, ya, kamu merasakan, wah, kamu sudah menantikan momen ini seperti untuk selama-lamanya. Setengah orang, teman-teman, akan menantikan momen seperti ini seumur hidup mereka. Tetapi ini sudah disalurkan ke arah kamu. Nah, jikalau kamu merasakan, saya tidak percayalah, Kak, maka kamu tidak akan mendapatkannya. Why? Because you don't believe it. When you believe, you will see it. Ketika kamu tidak mempercayai apa yang sudah disalurkan ke arah kamu, maka kamu tidak akan dapatnya. Tetapi ketika kamu aminkan, kamu percaya ini sudah disalurkan ke arah kamu, kamu akan mendapat sebuah kemenangan. Kamu akan capai sebuah kemenangan. Begini, teman-teman, orang yang sudah lama kamu cintai, ya, selama ini mungkin dia bergonta-ganti pasangan. Apa yang tidak kamu sedari, sesuatu yang bermula dengan kamu akan berakhir dengan kamu. Itu yang ingin saya sampaikan. Jikalau dia milik kamu, dia pasti akan jadi milik kamu. Di sini jelas terlihat, ya, ada sebuah kemenangan. Orang yang cukup bahagia, memiliki emosi yang penuh kebahagiaan bersama dengan kamu. Mungkin, I don't know you guys, ya, ini mungkin pasangan sah kamu sendiri yang sudah berkongsi hidup dengan kamu. Tetapi yang pasti, teman-teman, pergerakan ini, ya, hembusan momen magic ini sudah dihembuskan ke arah kamu. Akan ada sebuah harapan, akan ada sebuah kemenangan, kebenaran yang terungkap dari orang yang tidak jelas ini. Ketika dia berada di titik yang paling rendah, mengikut tarot card, teman-teman, ya, nothing can be as bad as this position. Tidak ada yang lebih buruk lagi, ya, melainkan Ten of Swords. Ketika sudah mencapai ke tahap ini, tidak akan ada yang lebih buruk. Dari sini, segala sesuatu itu akan membaik. Jika kamu faham maksud saya, ya. When you reach rock bottom, ataupun kamu jatuh ke titik yang paling rendah, tidak akan ada lagi yang lebih ataupun seburuk ini. Setelah ini selesai, akan ada pembaharuan. Nah, you have to look at positive, secara positif, teman-teman, ya. Kamu harus memandang segala sesuatu itu dengan sudut yang positif. Terbukanya kad-kad ini, ya, menunjukkan sesuatu yang sangat positif dalam hubungan kamu. Sesuatu yang sudah kamu nantikan sekian lama. Oh my, this is really, really amazing. Nine of Pentacles. Ini sebuah pencapaian, keberkahan. Sama ada orang ini akan membantu kamu dari segi keuangan, memulangkan uang-uang kamu, tidak lagi memanfaatkan kamu, dan akan menjadikan kamu ratunya. Di sini kamu bersinar-sinar, teman-teman. Seseorang yang sudah lama kamu cintai, ya, akan terbalik situasinya. Dia akan datang mencari kamu. Selama ini dia menyedari, ya, dukungan itu datang dari kamu. Dia tidak boleh tanpa kamu. Dan dia sedar harapan itu hanya wujud jikalau bersama-sama dengan kamu. Kad penutup di sini, ya, setelah kerja keras, Eight of Pentacles, diakhiri dengan Nine of Pentacles. Kamu akan berbinar-binar, bersinar-sinar, whatever word you use, ya. Kamu akan bercahaya seperti cahaya ini. Shine your inner light brightly. Ini sudah disalurkan kepada perhubungan percintaan kamu. Segala situasi yang membingungkan kamu, hutang-hutang yang tidak diberikan, tidak ada kata putus, akan ada kebenaran yang terungkap. Ini sudah disalurkan ke jalan kamu, ke arah kamu. Apa yang perlu kamu untuk mendapatkan ini sepenuhnya? Quiet your mind. Fokus ke arah minda kamu. Berdamai dengan minda kamu. Kamu akan mendengarkan suara ilahi.
Ketika kamu fokuskan kepada kasih sayang Tuhan ya, kamu akan diberikan petunjuk apa yang perlu kamu lakukan. Hidup kamu akan bersinar-sinar. Di sini dengan cahaya ini teman-teman, cahaya yang menyinari kehidupan kamu. Ramai yang akan tergoda dengan kamu, ramai yang akan mengejar kamu ya. Mungkin juga ada orang kaya yang jatuh cinta dengan kamu di sini. Kehidupan kamu seperti akan berubah dengan drastis sekali. I don't know ya. Akan ada perubahan yang mendadak dalam kondisi segala-galanya. Ini sudah disalurkan kepada kamu. Nah, mengapakah ia belum berlaku? Kerana kamu tidak mempercayainya. Embrace. Kamu perlu menyerap energi positif ini. Ini terbuka secara positif teman-teman. Kalau ini terbuka secara negatif, saya tetap akan utarakannya. Tetapi kerana ini terbuka secara positif, saya akan tetap membacakannya secara positif. Nah, kamu lihat ini kad yang negatif. Saya bacakannya yang dia sedang berada dalam kondisi yang tidak baik-baik sahaja. Di sini kamu semakin serius. Kad ini menunjukkan segala sesuatu yang sangat baik. Akan ada pencerahan. Zodiak terkuat yang terbaca di sini ya merupakan Sagittarius, Virgo, Aquarius, Leo, Pisces. Aquarius kuat teman-teman ya. Leo dan juga Taurus. Ini yang paling kuat dalam bacaan hari ini ya. Aquarius, Virgo, Leo. Itu yang paling kuat. Dan juga kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius dan juga Aries, Leo, Sagittarius. Yes, we have Wands, Pisces, Cancer, Scorpio. The suits of cups ya. Di sini ada Three of Pentacles, Ten of Cups. Wow, kebahagiaan penuh teman-teman. Wow, the lovers. Teman-teman, banyak peluang untuk kamu bercinta nanti ya. Ramai yang ingin cuba menggapai kamu, berkejar-kejaran untuk mendapatkan perhatian kamu. Kamu bakalan diminati oleh ramai lawan jenis yang lain ya. Akan ada pintu yang terbuka untuk kamu. Mungkin ya kembali bernikah, mendapatkan pasangan yang lebih tepat, yang akan membantu dan membimbing kamu, membimbing anak-anak kamu, dan juga ke arah membantu kamu dari segi keuangan ya. Di sini keluarga yang cukup bahagia teman-teman. Semua kad ini sangat positif ya. Akan ada pembuktian, solusi di kehidupan kamu yang tidak kamu percayakan selama ini. Wow, dari segi keuangan, kehidupan ya, perhubungan percintaan, saya lihatkan banyak peluang yang akan hadir atau sudah disalurkan ke dalam hidup kamu. Tetapi mungkin ya kamu yang seperti jual mahal di sini ya, agak serius, tidak mahu tergesa-gesa untuk dilukai. Sekurang-kurangnya kamu berfikir seperti itu. Tidak mahu mendapatkan hubungan yang baru, takut dikecewakan, maka kamu lebih serius di sini. Tetapi jelas terlihat ya banyak peluang untuk percintaan ya. Untuk kamu yang single, tidak pernah bercinta, tidak menjumpai jodoh yang tepat, akan diberikan peluang itu. Untuk kamu yang single parents, saya rasa akan ada peluang untuk kembali bernikah ya. Dan mendapatkan keluarga yang cukup baik, keluarga yang cukup luar biasa, keluarga yang cukup hebat. Di sini ada pembuktian teman-teman dalam kehidupan kamu secara keseluruhannya. Banyak solusi yang diberikan. Wow, this is amazing ya. Readingan hari ini saya rasa cukup gembira sekali ya, kerana lebih ke arah positif untuk kamu. Baiklah teman-teman, untuk pembukaan bonus ke pembacaan hari ini. Dan saya tahu ya, perhubungan percintaan kamu itu sangat penting. Kita akan lihatkan pergerakan dari dia kepada kamu ke depannya nanti. Seseorang yang mungkin banyak menyakiti kamu ya, tidak lagi berkomunikasi, fikirannya sedang ribut saat ini ya, kita lihatkan pergerakan dia. Aksi itu penting teman-teman. Apakah perubahan yang akan dia lakukan dari segi tindakannya kepada kamu? Kerana saya lihat di sini ada pergerakan ya. Ingin berdamai dengan kamu, ingin bertemu dengan kamu, ingin memuaskan hati kamu, ingin memberikan kamu sebuah penjelasan, ingin memberikan kamu solusi, mengapakah selama ini dia menggantungkan hubungan ini. Nah, seperti itu ya. Kita lihatkan dari segi pergerakan dia kepada kamu. Apakah yang akan dia lakukan dari segi pergerakannya kepada kamu dalam waktu yang terdekat ini? According to the card, it's going to be quick. Kita cuba lihatkan di sini ya. Clouds. Orang ini teman-teman ya, saya menangkap sedikit energi seseorang yang sebenarnya cukup mencintai kamu.
tetapi berpura-pura menafikan atau menyangkal perasaannya. Orang ini banyak menutupi kesedihan, kegalauan. Mungkin jikalau ada masalah keuangan, dia cuba tutupi dari kamu. Maka dia mungkin cenderung menghindar, acuh dan tidak acuh, agar kebenaran itu tidak terlihat, ya. Kamu tidak dapat menangkapnya. Contohnya mungkin dia sedang sedih, tetapi dia akan melemparkan senyuman kepada kamu untuk menutupi, ya, keresahan itu. Dari segi pergerakannya, walaupun agak kelam, ya, agak seperti kabur, tetapi ada pergerakan yang pasti. Pergerakan ini slow and steady, masih lagi berproses, tetapi menuju dengan pastinya ke arah kamu. Tetapi gambaran yang dia berikan kepada kamu seolah-olah dia tidak bergerak. Nah, ini gambaran yang dia berikan kepada kamu, tetapi dia bergerak menuju ke kamu. Teman-teman, ke depannya nanti, ya, orang ini dia akan datang kepada kamu, itu for sure. Tetapi dia memakan waktu, sebuah proses untuk bersikap terbuka dengan kamu. Masih ada perkara yang akan dia tutupin, sehinggalah dia seperti confident, yakin untuk menceritakan apa masalahnya. Mungkin ada pinjaman uang yang tidak dapat dia pulangkan, atau masih akan meminta bantuan kamu, ataupun ada isu-isu lainnya mengenai perhubungan percintaan kalian yang mungkin melibatkan orang lain yang dia tidak mahu buka kerana dia takut kehilangan kamu. Mungkin ada penglibatan orang lain sebelum kamu seperti itu, ataupun pasangan sahnya yang masih akan dia tutupin. Ketika dia datang mencari kamu, teman-teman, ini seperti diam 1000 bahasa. Dia tidak akan menceritakan perkara-perkara yang tidak berkaitan dengan hubungan kalian. Dia tidak mahu merosakkan suasana. Dia hanya akan bercerita apa yang perlu diceritakan. Hubungan ini ke depannya kelihatan seperti mungkin juga akan kabur, ya. Seperti kelam, tidak begitu terang. Tetapi saya melihat, ya, kerana di tengah ini ada shift, sesuatu yang memakan waktu, yang is a process, guys. So, kamu kena sangat bersabar. Kita lihatkan bottom of the deck-nya. Ya, teman-teman. Ke arah spiritual, ya. Orang ini masih mencari jati dirinya. Dia juga ingin memperlihatkan kepada sebuah kebenaran. Apakah untuk melanjutkan hubungan ini tidak bercanggah dengan agama? Apakah hubungan ini harus diteruskan? Apakah cinta ini bukan cinta terlarang? Nah, semua itu dipersoalkan. Hubungan yang membebankan hatinya, tetapi perasaan yang dia miliki untuk kamu itu besar. Ini sangat membeban fikiran dia, teman-teman. Inginkan cinta ini, tetapi mungkin juga, ya, selain daripada perbezaan status, mungkin ada perbezaan agama. Seperti sesuatu yang tidak dapat dirubah, tetapi kamu ingin melihatkan perubahan daripada si dia. Maka ini yang membuatkan fikirannya begitu begini, teman-teman, ya. Begitu kacau. Nah, di sini, teman-teman, saya merasakan, ya, kamu dengan orang ini terkoneksi secara spiritual, memahami satu sama lain. Pergerakan dia kepada kamu ini akan memakan waktu, kerana mungkin, ya, sebahagian daripada kamu di sini berdiri dengan seorang yang long distance relationship, hubungan yang mungkin sebatas di media sosial, orang yang tinggal jauh dari kamu. Nah, begitu, teman-teman. Baiklah, teman-teman. Sementara dia memiliki sesuatu yang dia tutupin. Betul, kan? Ada sesuatu yang dia tutupin di sini. Cuba mengaburi mata kamu. Saya akan bantu kamu untuk mengungkapkan kebenarannya. Kerana tema readingan hari ini berbicara mengenai hembusan momen magic dalam hidup kamu. Hembusan momen sebuah kebenaran di dalam hidup kamu. Kita cuba bongkar, teman-teman. Apakah yang dia tutupin daripada kamu? Kita bongkar dalam pembacaan hari ini. Kerana saya rasa ini penting untuk kamu ketahui. Sebuah momen kebenaran. Kita cuba dengarkan daripada si dia secara tidak langsung. Sesuatu yang bakal terungkap, kebenaran ini sebenarnya sudah terungkap. Cuma kamu perlu mendengarkannya dengan lebih baik, ya. Mungkin dia tidak akan ungkapkan daripada mulutnya, tetapi kamu akan mendapatkan kebenaran itu melalui pembacaan hari ini. Kerana di sini jelas terlihat, ya, dia menutupi sesuatu dari kamu. It's too late. I moved on and do not wish to reconnect. Nah, di sini, teman-teman, ada pelbagai energi, ya. Orang ini masih memikirkan kamu, tetapi dia merasakan mungkin, ya, hubungan ini sudah terlambat. Mungkin kalian ada yang sudah kembali bernikah, atau dia mungkin sudah pergi sangat jauh. Maka ada beberapa energi di sini yang mengatakan dia merasakan ini terlalu terlambat bagi dia memperbaiki, mendatangi kamu. Dia sudah pun move on, tetapi kamu lihat kondisinya, masih memikirkan kamu. Dia sudah move on dan dia tidak mahu lagi fikirannya dikacau oleh koneksi hubungan kalian. Mungkin ada energi yang terkoneksi secara spiritual.
ada beberapa di antara dia yang berharap ya, kerana dia sedar ini agak sukar untuk dilanjutkan, sesuatu yang sudah terlambat, maka dia sudah move on. Nah, ini pengakuan ya, pengakuan yang dia tutupin dari kamu. Kita akan lihat lagi. Ini mungkin energi yang lain ya, kerana ini pembacaan umum teman-teman. Akan ada energi yang bercampur. Kita lihat lagi. Kamu ambil mana yang resonate saja. Tetapi nasihat saya, jangan cuba menipu ya. Jangan cuba seperti menafikan kebenaran itu. Jika kamu merasakan ini benar energi si dia, terimalah kenyataannya. Begitu teman-teman ya. I am seeing someone. Nah, dia ada berjumpa dengan orang lain ya. But I'm not ready for you to know about them yet. Dia ada menghadirkan orang lain. Tetapi mungkin dia sendiri masih ragukan hubungan mereka, maka dia tidak mahu memberitahu kamu. Ada yang menghadirkan orang lain. Nah, ini untuk kamu yang LDR, hubungan sebatas di social media. Kamu tidak pernah akan tahu apa yang berlaku di sebelah sana. Nah, ini pengakuan yang terungkap melalui pembacaan hari ini ya, kerana kita ingin membongkar hembusan momen magic. Terungkap sebuah kebenaran, momen kebenaran dalam hidup kamu. We are living two separate life. Dia merasakan kehidupan kamu dengan dia ya, memiliki dunia yang cukup berbeza. Nah, ini yang menjadi halangan kepada hubungan kalian. Selain daripada berjarak jauh, mungkin ada perbezaan-perbezaan lain, persefahaman, budaya yang lain, yang agak sukar untuk ini a lot of work teman-teman, perlu diusahakan bersama. Nah, jikalau hanya seorang saja atau sebelah saja ya, satu pihak saja yang berusaha, maka it won't work. Nah, begitu. Kamu lihat ya, kebenaran ini dia tidak akan ungkapkan kepada kamu. Maka kita perlu membongkar ini melalui pembacaan ini. Hembusan momen magic. Sebuah momen kebenaran yang terungkap. Kita lihat lagi apa yang dia tutupin di sini. I am afraid that your feelings for me are not mutual. Beberapa di antara dia sangat-sangat insecure. Dia sangat mencintai kamu, tetapi dia takut di-reject. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang dia rasakan ya teman-teman ya, seperti bermain-main. Mungkin kamu tidak serius. Dia merasakan kamu mungkin hanya ingin memanfaatkan, cuma ingin flirting, ingin bersuka-suka. Dia takut seperti perasaannya dimainkan. Nah, ada sebahagian energi ya yang cukup insecure di sini. Dia mungkin sangat mencintai kamu, tetapi dia takut seolah-olah perasaan itu tidak sama. Bertepuk sebelah tangan seperti itu. Bottom of the deck, I have things going on in my life that require my full attention. Detik ini kamu lihat ya, dia berada di titik yang paling rendah. Ada fokus lain yang lebih penting, maka dia mungkin mengabaikan kamu dahulu, membatalkan pertemuan, mungkin menunda-nunda sesuatu. Contohnya mungkin dia berjanji untuk datang, tetapi dia memberikan pelbagai helah seperti cloud ini ya, sesuatu yang tidak jelas, memberikan alasan agar dia dapat menunda kamu lagi. Ada fokus lain yang penting dalam hidupnya yang memerlukan perhatian si dia. Nah, di sini orang ini mungkin ya kehilangan uang yang besar, ditipu ya, berada di titik yang paling rendah, kacau bilau hidupnya. Maka di sini teman-teman, dia perlu memfokuskan energinya ke arah itu ya. Maka dia mungkin akan mengabaikan kamu dan sebagainya. Nah, zodiak sign sudah saya utarakan tadi. Kita lihatkan pula kepada initial dengan orang-orang yang berkaitan dengan hidup kamu ya. Jikalau tidak ada initial teman-teman, it's okay. Dengarkan saja kepada readingan hari ini. Okey, kita cuba lihatkan di sini ya. Di sini ada huruf W, ada huruf B Bravo, H Hotel, M Mike, R Romeo, G Golf, K Kilo, X X-ray, O Oscar, C Charlie, dan yang terakhir sekali ada huruf P di sini teman-teman ya. Where should I put this? Nah, kelihatan teman-teman ya. Sekali lagi ada huruf P, W, B, H, M, R, G, K, X, O dan C. Saya harap kelihatan teman-teman ya, bahwa readingan yang cukup panjang sekali ya
untuk merangkumi kehidupan, kerja dan keuangan dan juga perhubungan percintaan kamu. Saya sangat berharap teman-teman bahawa usaha ini dapat memberikan kamu sebuah pencerahan. Tetap fokus ke depan, sekurang-kurangnya kebenaran itu terungkap dalam bacaan hari ini. Sesuatu yang tidak mungkin akan dia ungkapkan kepada kamu kerana orang ini menutupi ya. Tetapi secara keseluruhan, banyak peluang yang akan datang kepada kamu dan sudah datang kepada kamu ya. Sudah disalurkan ke arah kamu bagi mengenali orang lain. Ramai yang mengejar kamu di sini teman-teman. Maka fokuskan ke diri kamu, fokuskan ke arah ilahi ya. Tuhan yang membantu. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di bacaan utama saya di malam nanti. Bye. Take good care.